Tumpukan sampah bahkan menutup badan jalan, mengganggu lalu lintas, menimbulkan sampah yang menggunung. Indonesia sebagai negara kedua penghasil sampah plastik terbesar di dunia setelah Tiongkok. Tidak hanya berakhir di tempat pembuangan sampah, jutaan ton sampah plastik juga di Di dunia yang dipenuhi oleh konsumsi cepat dan limbah instan, muncul satu konsep penyelamat bernama circular economy. Circular economy adalah sistem yang menjaga agar produk, bahan, dan sumber daya bisa dipakai selama mungkin dengan penggunaan ulang, perbaikan, dan daur ulang. Kami di sini akan menunjukkan bagaimana tindakan kecil seperti membawa tempat sendiri saat membeli makanan dan minuman bisa menjadi bagian dari gerakan besar untuk mewujudkan SDG 12 dan SDG 13. Kami memulai dari hal-hal kecil seperti membawa tempat makan dan tumbler sendiri. Tanpa plastik, tanpa bungkus sekali pakai, aksi yang terlihat kecil ini ternyata berdampak besar. Dengan mengurangi plastik sekali pakai, kamu membantu mengurangi limbah yang berakhir di sungai, laut, dan tanah. Circular economy mendorong kita untuk mengubah kebiasaan, tidak hanya mengelola limbah, tetapi juga menghindari sampah sejak awal. Dengan membawa tempat sendiri, kita memperpanjang siklus pakai, meminimalkan jejak karbon, dan mengubah konsumsi masyarakat. SDG 12 menekankan pentingnya konsumsi dan produksi yang bertanggung jawab. Sedangkan SDG 13 mengajak kita semua untuk bertindak nyata dalam perubahan iklim. Kami percaya bahwa mahasiswa memiliki peran penting untuk mewujudkan kedua hal itu.